auscultación del pulmón en la parte posterior. Para localizar el punto 1 empezamos por la parte izquierda, tenemos el punto 1 y 2 que se llama segmento posterior del lóbulo inferior. Aquí a la mitad tenemos el punto 3 y 4 que se llama segmento lateral del lóbulo inferior. Un cuarto tenemos el punto 5 y 6 que se llama segmento apical del lóbulo inferior. Entre las escápulas tenemos el punto 7 y 8, segmento apical del lóbulo inferior. Arriba de las escápulas 9 y 10, que se llama segmento apical del lóbulo superior. Para localizar el punto 11 y 12 nos vamos a la parte baja de las costillas, que se llama segmento posterior del lóbulo inferior. El punto 13 y 14 debajo de las tetillas, el segmento medial y lateral del lóbulo superior. Entre los pectorales, el segmento 15 y 16, el segmento anterior del lóbulo superior, y los últimos dos puntos 17 y 18 debajo de las clavículas, segmento apical del lóbulo superior.